nplej los nag nyob heev lub sij hawm no na. Los nag thiab xob nthe thiab muaj ceem tshaj plaws li na. Ua tej ntoo no ces qaug lais qaug lais kiag li xwb na. Qhov nag loj tshaj no kuv thaij sawv nej saib na. Tej tsob tseem loj tshaj no thiab na. Los tua nrho daws lawm na, es tseem zoo li no na. Nag loj tshaj plaws li. Tua mas muaj tseem tshaj plaws li na. Qab hav zoov tshaj tsob tim no ces tsaus zog lawm tsis pom na. Rau qhov tias kuv nug los tam sim no ces los qe lawg lawm ntag na. Qe lawg ces dawb vog li no ntag na. Qe lawg dhia lawm zog li na. Los qe lawg muaj tseem tshaj plaws li na. Los qe lawg dawb vog li no lawm rau qhov tias los nag tsuag tsuag tej ntoo no ces qaug tag li na. Es los nag es mus thaij tsis laib rau qhov ntoo tsuag loj muaj tseem tab sis thaij daim no xwb qaib tshaj plaws lawm. Cov ntxov peb xyoos no cas tus no ntuj los nag lig tab sis los nag tej pob nag twg los tib co nag muaj tseem xwb na. Qe lawg mas poob peb lub loj li loj na qe lawg. Nej cov pom ib tsoom saib, cua ces hlob tshaj plaws li no lub sij hawm no na. Qe lawg ces poob pawg lug li qhov no na. Cov dawb dawb ces qe lawg no na. Lub no ces qe lawg no na. Qe lawg poob zom zaws li no lawm. Qe lawg ces poob pawg lug li no qe lawg. Tej lub qe lawg loj tshaj plaws li. Kuv twb thaij pom no lawm yog tias koj mus qhia nkaus saib thiab ces haj yam loj na. Qe lawg poob dawb vog xwb na. Qe lawg ces ntaus tej ntsuj qhua ntawd ces to qhov tag li na. Nag muaj tseem li. Tej pob nag no tseem los loj tshaj pob nag hmo lawm na. Ua rau kuv tawm tsis tau nyob qhov twg li na, kuv tsis nyob ntawm no thaij tib pob nag no xwb na. Ua rau cov tsawb ntawm no los muaj tseem tshaj plaws li na, cov ntoo no qaug tag li na. Ua rau peb cov tsawb ces mlooj ntshis tag li lawm rau qhov tias los qe nag ntaus muaj tseem rau heev lawm. Tej tsob ntoo loj loj ntawm no los qaug tag li na. Tam sim no kuv ces tsis tau lus nyob qhov twg li, nyob hauv lub taub hau tsheb es thaij li no rau nej saib xwb na. Rau qhov tias nyob nraum tej ces muaj tseem na. Xob nthe thiab tej mas loj tshaj plaws li na. Thiab ua rau tej ntoo ntawm no mas laim haib tag tag thiab qaug tag li na tej ntoo no na. Cua ib nyuag tu zog lawm. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog lub zos Kiuj Kuab na. Nag hmo thaum 5 moos 30 laj dab ntawd ces los ib kob cua loj heev na, ua rau lub tsev ntawm no yaws tag li no na, ua rau cov tib neeg no tsis pom qab nyob na, lawv pais nyob rau lwm qhov tag li lawm. Kob nag no ntawm peb lub zos no mas txhua txhua xyoo yeej tsis tau ua li no zog li na. Ces xyoo no ces xam maj ua rau lub tsev no puas tag, khoom txhia xiam xwm nyob hauv vaj hauv tsev puas tag na. Kuv coj nej mus saib na. Tus tswv ces tus tswv tsis kam tuaj nyob li na, ces tseg rau tshuav cov nws pais nyob tom lawv tag li lawm. Ces ua rau lub tsev puas tag li no li os. Qhov vov tag los puas tag li no, yawg tag puag pem lawm. Rau qhov peb Hmoob nyob toj siab ces niaj hnub ua liaj ua teb, tsis muaj nyiaj muaj txiaj ces niaj hnub nyob ces vov xa ka xim li no xwb na, twb yog muaj kawg nkaus li lawm. Ho yog kom yus vov ua tsev hmab tsev ntoo ib yam luag tej ces tsis zoo na. Poob pawg lug tej no lawv muab tus cia pawg lug no xwb na. Tej qab tse los ua nws rho du lug los lawm li na. Nag hmo kob cua nag hmo los loj tshaj plaws li xwb na. Ua rau lawv yim pem no los muaj ub muaj no thaiv zom zaws li xwb. Tej twg yog lub tsev tseem vov nqeeb thiab ces yaws du lug li ntag na. Qhov ntawm no mas nws yeej yog ib qho nyob nws tab yaj tab cua heev lawm thiaj ua li no. Txhua txhua niaj txhua zaus mas yeej tsis tau li no na. Tab cua puag ntawm no tuaj cua tuaj nplawm lub ntsis ntoo no dav daws ces nws mam los nplawm rau lub tsev no, ces ua rau lub tsev no nws yaj du lug li lawm. Ua tej tsev no yaws tag li rau qhov tias cov tswv los tsis nyob tag ces tsis laib mus saib sab hauv seb zoo cas li na. Thiab ua rau lawv tsis pom qab nyob li ces lawv pais khiav pais nyob tom tej tag li lawm. Nag hmo mas muaj ceem tshaj plaws na, nag hmo xob tua ib teg ua nws fais muab peb cov tib neeg hauv lub zos no cav coob leej ntau tus heev. Cav ua nws lawv tsis nco qab tej thaum los muaj tas li na, ho tej tug ces cav ces ua nws ti mob xib pab xaj tag nrho li los muaj na. Peb cov tuaj saib coob mus no na, ob peb leeg no na, peb tseem tuaj saib lawv lub tsev. Tos no nyuam qhuav yog tos sawv ntxov xwb neeg tsis tau tuaj coob na, ces kuv yog tus xub xub tuaj saib lub tsev no na. Kuv yog tus xub xub tuaj saib rau qhov tias puas tag li na. Kawg li cov tsev nqeeb no no ces tsa tag, cua, thaum twg tsa ntawd ces lawv muab pav khov ces nws ho rov qab vov rau lawm. Ho sim saib tej niag qaum tsev tej no mas nqeeb nws muaj ceem tas li os, nqeeb nws rov qab tag li os. Yog yuav ua li cas li, txhua niaj txhua zaus twb tsis zoo li no na, tsam npaj no ho yuav zoo li no lawm. Lub tsev ces puas tag li no li no ne.